Tuzing caan ah kan zapi tein hrawm dingah ka thimmi Cathiang hmun hnih ah ka rel lai. A pakhatnak rel ka duhmi Salm fung 90 le fung linak caang 20 le caang hnih zawn si lai. Salm fung 90 le fung hnihnak caang 20 le caang hnih. Sihmanhsehlaw kei cu Bawipa nih na ka huhphenh i ka Pathian nih him tein na ka umter. Ka nolh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw kei cu Bawipa nih na ka huhphenh i ka Pathian nih him tein na ka umter. A pahnihnak a rel ka duhmi Zekhariah dal li caang ruk caang sarih ka rel lai. Zekhariah dal linak caang ruk caang sarih. Vancungmi nih cun Zerubbabel kha hi bia Bawipa sin a rami hi va chim awkah a ka fial. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo, nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo, ka thlarau tu in a si lai. Dawntu tlang tia pipi kha na hmai in an lo lai. Biakinn cu na sak ṭhan lai i lung hmadung bik na vun khin ah khin mi zapi nih aa dawh, aa dawh tiah an au lai. Cathiang kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak seh. Amen. Tuzing caan tiang kan nunnak him tein a kan chia i biakinn thiang chung in siseh, online in siseh, amah thangṭhat kho dingin thlarau ṭhawnnak kan petu Bawipa kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah hin kei zong thawngṭha chim dingin ṭuanvo neitu rianṭuan hawi hna nih caan an ka pek ve caah hin caan a kan petu IBC rianṭuan hawi le Khrihfabu nan dihlak cungah ka lung ai lawm ti kha ka lunglawmhnak ka hun chim ta. Cu vial cu lunglawmhnak si ko selaw kan Cathiang kan relmi thawngṭha lei ah kan kal colh ko hna lai. Kan Baibal ca hi Genesis in kan hun rel tikah minung sernak tuanbia in ai thawk i van le vawlei sernak tuanbia in ai thawk i cu minung Pathian nih a kan sermi hna cu chan zeimawzat an hung kal tikah i dohnak le i tuknak le i remlonak le i huatnak in vawlei ah hin caan an rak hmang ti hi kan Baibal ah kan hmuh. Adam le Eve a ser hna i Eden dum in an chuak i fa an hun nei i an fale pahnih ah remlonak ai thawk colh. Vawlei cungah ci a kan thlatu, a kan hringsortu kan ti ko lai cu. Cu hna nih fa an hun neih hna i cu fale pahnih karlak ah remlonak a chuak i i thahnawnnak a chuak i cuticun vawlei tuanbia zoh tikah i remlonak, i thahnawnnak le i tuknak, i dohnak Baibal cahlun ah cuticun tuanbia a kal peng ti kha kan hun hmuh. Israel miphun hi Pathian nih a thimmi hna an si i Israel tuanbia, Israel miphun Pathian nih a dawt hnanak le dan a tet hnanak le vel a ngeih hnanak le a khamh hnanak le thlarau thazaang ṭhawnnak a peknak hna muithlam vialte kan zoh tikah cucu vawlei cungmi Pathian nih a rak kan pehtlaih nak ding le vawleicung mi vialte sin i rian a rak ṭuannak ding muithlam vialte kha Israel miphun sinah hin a rak langhter ti hi kan hmuh khawh. Anmah Israel miphun hrimhrim kha an rak i rem ve lo i thlanglei pennak le chaklei pennak in an rak i ṭhen i Cu chaklei pennak le thlanglei pennak cu i dohdalnak in kum caan sau. thukpi an rak hmang i cu anmah pahnih karlak i remlonak a rak chuah tikah thlanglei pennak le chaklei pennak remlonak a rak chuah tikah Israel miphun hi an thazaang a rak um ti lo. Zeicah Israel miphun pakhat te ah an i funtom si ahcun minung an tam, ruahnak an funtom, an thazaang an fonh, an neihchiah chawva an fonh tikah Israel miphun hi an rak ṭhawng ngai nain sihmanhsehlaw an karlak i remlonak a chuah tik i chaklei pennak le thlanglei pennak ai ṭhen tikah cun an thazaang um ti lo. An thazaang a um lo tikah an kiangkap i a ummi ram hna nih an tuk hna tikah an rak sung lengmang i Israel miphun cu sal ah kum 400 hna an rak tang i kum 70 hna an rak tang i kum 40 hna an rak tang tiin cuticun chan tampi kha mi ramdang sal ah an rak tang ti kha Israel tuanbia fiang tein kan hmuh khawhmi si. Bible cahlun ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Atu nai ka relmi Bible kha Babylon sal ah kum 70 an rak tannak in Jerusalem an rak kirnak tuanbia kha si. Babylon siangpahrang hi a rak ṭhawng tuk i Babylon ram kan timi hi atu ahcun Afghanistan hrawnghrang khi Bible ca i Babylon ram kan timi khi Afghanistan hrawnghrang khi si dawh a si tiah an ti i Babylon siangpahrang pa hi a rak ṭhawng tuk i Ramdang kha a rak tuk i a rak tei thluahmah hna i Israel ram zong cu a rak tuk i a tei i Israel mi vialte kha Jerusalem ah um loin Babylon ah a auh dih hna i sal ah a rak zuat hna i Israel miphun an ngaih rak chia tuk, an lung a dong tuk. Ṭahhai ramnak an rak khat. Pathian sinah thla an cam. Maw Pathian, hi kan saltannak chung kan luatter cang ko sawh. Kan tuar kho ti lo, kan celh ti lo hi Babylon siangpahrang pa nih hremnak chungin kan luatter cang ko sawh tiah sual ngaihchihnak he zaangfah nawlnak he Pathian sinah thla an rak cam. Salm caṭialtu pa nih khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sin a ra lai tiah a ti bantukin bawmhnak hmuhnak ding caah Bawipa a um ko, Pathian a um ko ti kha an hngalh. Cuticun Pathian sinah thla an cam peng i Babylon pennak cu zeitik hmanh a rawk kho lai lo ti an rak ruahmi si. A rak ṭhawng tuk. Babylon siangpahrang pa cu biazei siangpahrang hmanh nih a tei lai lo tiah an rak ruahmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua ka khan cang seh, ka hrawh cang seh tiah tinhmi nei tein a tuah cangmi cu mizei siangpahrang hmanh nih dirpi khawh a si lo. Mizei siangpahrang hmanh nih doh khawh a si lo. Cu tikah cun Persian siangpahrang Cyrus a thlah i Cyrus nih Babylon cu a hun tuk i Babylon cu a tlu ruangmang i cu tikah Jerusalem i a ummi sal ah kum 70 a tang cangmi Israel mi hna cu Persian siangpahrang pa nih nan ram ah nan kir kho cang, Jerusalem ah nan kir kho cang. Nan pi nan pu hna nih Pathian an rak biaknak hmun Jerusalem ah nan kir kho cang tiah nawl a chuah i Pathian nih Persian siangpahrang pa thinlung chungah Israel miphun dawtnak thinlung a ngeihter i cuticun Jerusalem ah an rak kir. Jerusalem i an rak kir tikah hin Profet Ezra hmang in siseh, Profet Nehemiah hmang in siseh, Zekhariah hmangin Jerusalem nan phak tikah Nehemiah le Ezra kha kulhnak vampang remhtu dingah ṭuanvo a rak pek hna i sihmanhsehlaw hika Zekhariah i dihlak in an hung kir tikah pakhatnak bik ah Zerubbabel sinin Pathian bia a rami cu biakinn remhnak kong kha si. Biakinn remhnak kong kha si i hi lio caan ah hin commentary hrilhfiah a thiammi hna nih an langhtermi ahcun Zerubbabel hi mifim Israel mi lakah hruaitu ṭha taktak tiah an bochanmi pa a si i hi lio caan ah hin biaknak lei in hruaitu ṭha an rak bochanmi cu Joshua si tiah an rak ti. Cu tikah Zerubbabel le Joshua nih Israel mi cu an hon kutrit hna i an hon pumh sawk hna i cuticun an hon hruai hna i Jerusalem biakinn temple an hon remh tikah kan ke in kan or in kan hnu in kan hmai in kan ral an rat tikah zeitindah kan i kham ne lai, zeitindah kan i ralrin ne lai ti khua an ruah ahcun an awlok a chong. Zeicah kan ti si ahcun Babylon in Jerusalem a phan ka te an si i thazaang an nei rih lo, hriamnam zong an nei lo. I runvennak ding caah hin ruah tikah an caah minung lei kap cu chong. Sihmanhsehlaw cu lio caan ahcun Pathian bia a rami ka hon relmi kha na tei ko lai. Minung fimthiamnak in a si lai lo. Neihchiah chawva rumnak in a si lai lo. Ralkap hriamnam thawng zong a si lai lo. Ka thlarau thawng tu na tei lai a ti. Ka thlarau tu na si lai a ti. Cu tikah cun Israel mi hna nih cun Jerusalem biakinn cu he chat lo maw an hon remh i cuticun Pathian humhimnak le vennak thawngin Jerusalem biakinn ṭha tein an remh khawh timi kha Pathian bia kan hmuhmi a si. Zeicahdah Jerusalem biakinn hi Jerusalem an phanh bakin a pakhatnak bik ah nan remh lai tiah Pathian nih ṭuanvo a pek hna ti si ahcun Jerusalem biakinn cu Israel miphun caah a biapi khun. Nihin ni ah kan biakinn hi IBC Khrihfabu nih zeitluk in dah a biapit ti nan hmuh ning le nan ruah ning ka hngal lo. Nihin ni ah hin biakinn taktak kan timi Pathian he kan i pehtlaihnak Thiang Thlarau biakinn cu kan nunnak a um ti kha Paul nih a kan cawnpiak i asiah nihin ni ah kan hmuhmi kan biakinn pi hi teh zeitluk in dah kan zumhnak ca Pathian kan biaknak ca Pathian he kan i pehtlaihnak ca a biapi ti kha nanmah nih nan ruah ning le nan hmuh ning cio si lai cu. Biakinn cu biapi tuk hmel te. Tuzing zong kan rai hmun khat tiah Bawipa kan thangṭhat i thla kan camnak a si. Jerusalem biakinn Israel miphun ca a rak biapit ning cu Judah biaknak kan timi hi an upa thok in an pipu thok in an techin an fapar tiang nih khuazeika hmun khuazeika ram an phak zongah an biaknak hi an thisen ah lut lakin an cawnpiaknak hmun a si i Israel miphun an hrampi taktak an hriruang dihlak a umnak cu biakinn ah a si caah hi biakinn hi number pakhatnak ah rem a hau, a biapi tuk ti kha si. A pahnihnak ah biakinn ah hin Israel miphun an nunphung vialte zatlang nun kan ti lai cu, cu vialte Israel miphun dihlak nih an hngalh khawhnak hnga ding caah an i cawnpiaknak hmun si. Pahnihnak. A pathumnak, Israel miphun an ṭhanchonak ding, an hunchonak ding, an fimthiamnak ding vialte economic Hunchonak, chawlehthalnak vialte zong biakinn ah hin tling khitkhet tein an rak i cawnpiak. A pathumnak, Is a palinak, Israel miphun nih Israel miphun cung i dawtnak an neih khawhnak hnga ding caah le Israel ram cungah zumhtlak in thih tiang an nun khawhnak hnga ding caah politics nainganzi hrihhram dihlak an thlahnak ding caah biakinn hi an rak hmanmi si. Cucaah cun Jerusalem temple cu Israel miphun caah number pakhatnak si. Cucaah cun Babylon rak kir tikah khan biakinn nan remh lai tiah an rak remhtermi hna kha si. Biakinn kha an foundation an miphun caah a ṭha bik si. Cucaah cun biakinn kha an rak remhnak si. Nihin ni ah Laimi nih biakinn chungah ramkhel he ai pehtlaimi bia kaa khan nih chim sual ahcun pulpit in chim ding a si lo timi hi aumi kan tam ngai. A ngaingai ti ahcun biaknak kan timi le ramdawtnak timi hi ai ṭhen kho lo. Biaknak kan timi le ramdawtnak timi ai ṭhen kho lomi si. Albert Einstein nih cun hitihin bia chim. Politics kan timi cu nihin ah ṭuan cuahmahmi si i tlukruannak kan timi cu zungzal caan a si a ti. Tlukruannak kan timi cu zungzal caan a si a ti. Bawi Jesuh Khrih nih Judah Jental um ti hlah seh a ti i Judah le Jental i ṭhennak puanzarpi cu a rak hrawh dih cikcek i Judah le Jental Pathian hmai kan i khat. Judah Jental Pathian hmai kan i khat. Vancung pennak kan i khat. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a rak thih hlan ahcun Judah le Jentail thleidannak a rak ngan tuk i tlukruannak a rak um kho lo. Judah le Jentail thleidannak politics sang bik cu Judah sin rak um cu. Judah thinlung rak um cu. Cu Judah thinlung vialte hrawhnak ding caah dawh Jesuh nih nunnak rak pek cu. Khakha Judah mi caah nainganzi sang tuk an rak ruahmi si. Cucaah cun Albert Einstein nih nainganzi timi cu nihin ni ah kan tuah cuahmah lai. Tlukruannak kan timi cu zungzal caan si lai a ti. Nihin ah kan ram ah cangmi cu rawl le tlang kan i khat lai ti dawh si cu. Rawl le tlang zeihmanh i dennak um hlah seh. Rawl le tlang hi kan i khat bak lai. Laitlang kan ram si. Hi kan ram ah hin kanmah tu hi sang deuh usih ti dawh si le cu kan i tluk lai ti hmanh ka si lo. Kan ram te hin cun kanmah kan sang deuh lai ti dawh si cu. Laimi kan lungput. Zeicahdah san deuh kan duh? Kan ram pei si cu. Kan vawlei pei si cu. Pathian nih a kan pekmi si. Hi Pathian nih a kan pekmi kan ram kan vawlei ah hin a neitu minung kha kan san deuh awk si ti kha Laimi kan lungput si. Chinmi kan lungput si. Cu lungput a neimi cu Khrihfa kan si kan dihlak. Cu lungput cu politic he ai pehtlaimi si. Biaknak he zong ai pehtlaimi si. Atu lio ah hin Hakha chuahtakmi a zaammi an tam ngai cang tiah thawng ka theih i kei cu ka ngaihchia ngai. Nihin ni kan ram, kan khualipi, kan inn kan lo, kan zamtak ah ahodah kan hngahpiak lai? Ziah kan zaam? Nan zaam ne hete tiah Kawl pawl nih kan vawlei vialte he i lak dih hna selaw kan celh la maw? Nan vawlei le nan ram le nan inn lo hi nan duh ti ne lo hi te tiah Kawl nih hmunhma van la hna selaw kan ing kho la maw? Kan celh lai maw? Israel miphun an lung a rak fah tukmi cu Babylon siangpahrang pa nih a rak tlaih hna i Babylon ram ah a rak chiah dih hna i an inn an lo an vawlei miphun dang nih an rolh dingmi kha a celh an rak celh lomi si. An ngaih a chiat tuk i Pathian sinah nguingui thlak i thla an rak cammi cu si. Kum 70 hnu lawng dawh Jerusalem phenh khawh ṭhan cu. Hihi nihin ni ah Laimi nih biatak tein kan ruah awk si tiah ka ruah. Kannih cu zumtu kan si. Vawlei a teitu Jesuh Khrih a fale kan si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha 16 caang 20 le caang nga ah a timi cu vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hrimhrim hlah u, ka tei cang a ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai. Zumtu hna hi harnak tong lo dingin Pathian nih a kan ser hrimhrim lo. Ka chim cang kha, minung sernak tuanbia in zoh tikah i dohnak le i tuknak le i remlonak le i thahnak le i nawnnak le harnak in vawlei hi Pathian nih a rak kalpi cangmi si. Cucaah cun kan duhmi taktak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun harnak kan in hau. Harnak in ngam a hau. Kan nu le hna nih kan pa le hna nih nan fale kan caah sianginn kai ve hna seh, fim ve hna seh, mi tluk ve hna seh tiah zeitluk in dah harnak nan rak ton. Lakphak tithlum te hmanh ding loin fale siangkai nak ding caah nan rak i sum, nan rak i rek. Cu bantuk cun kan Khrihfabu ca siseh, kan miphun ca siseh, a damnak ding ca le a himnak ding ca le a luatnak ding caah cun kanmah nih harnak tuar a hau. A voi hnihnak ralpi lio ah khan thongkhat zakua 40 kum hnih in 40 kum nga hrawnghrang kha a voi hnihnak ralpi si i kha voi hnihnak ralpi ah khan minung tam tuk an rak thi. Hliamhma tam tuk an rak tuar. Sizung ah a rak tlum hna lo. Zeicaah? Hei, chet lo maw? Bom le zen le kuan in rak i tong a si tikah a kut a bulmi, a ke a bulmi, ai hliamkhuaimi minung tam tuk an rak um. Kum thum kum li ral a si tikah rian an rak ṭuan kho ti lo. Lo an rak thlo kho ti lo. Mangṭam a rak tlung. Tiha rawn an rak khat. Cu lio caan ah cun German philosopher pa nih ca a rak ṭial i Pathian a thi a rak ti. God is dead. Pathian a thi tiah ca a rak ṭial i mi vialte an khuaruah har dih. Zumtu vialte an khuaruah har dih. A cauk phaw bak ah Pathian a thi tiah a ṭial i cauk a chuah. Cauk a chungrel hlan ahcun Pathian a thi ti ka si ko. Ziah Pathian cu thi lai? Khrihfa mi hna nih Pathian cu a nungmi Pathian a si caah pei kan biak cu kan zum cu. Pathian a thi lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw a chung ca taktak i a ṭialmi cu mangṭam, tihal rawlṭan a ummi vialte ahohmanh in nihin ni ah nan zohkhenh duh hna lo i hnu nan chit hna i nan zamtak hna i cucaah cun Pathian cu a nungmi Pathian a si i dawtnak a neitu Pathian a si i zawnruahnak a neitu si i mi cungah zaangfahnak a neitu Pathian a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah zumtu nan nunning nan sining zoh tikah miharsa hnu nan chit hna. Mi harnak nan hrawm ngam lo. Nan zamtak hna, nan kaltak hna. Cucaah cun nan Pathian hi nan thihter tiah rak ti. Nan Pathian hi nanmah nih nan thihter tiah a rak ti. Nihin ni ah hin kan Pathian kan thihter sual lai ti ka phang tuk. Kan Pathian kan thihter sual lai ti hi ka phang ngaingai. Job 2:9 cun teinak cabuai pata si ti. Zei thil kan tuah paoh ahhin a dih donghnak kawl kan ti lai cu kan hmuitinh kan va phak khawhnak hnga ding caah cun a kan teipiaktu cu Pathian lawnglawng a si tiah ti. Teinak kan timi cu Bawipa ta si, Bawipa sin rami si. A dih donghnak tiang teinak kan timi hi minung ṭhawnnak nih a phan lo ee. Teinak cu Pathian ta si ko ee ti. Cucaah cun Salm fung 90 le fung 4 cang 20 le cang 2 ka relmi ah khan sihmanhsehlaw kei cu Bawipa nih na ka huhphenh i ka Pathian nih him tein na ka umter ko a ti. A nungmi Pathian, zeizong tuah khotu Pathian kan nei ti kha kan nunnak dihlak in kan cohlan ko i kan zumh ko a si ahcun cu Pathian cu kan nunnak ah hin a herhnak poah rian a ṭuan khotu Pathian a si. A herhnak zawn ah rian a ṭuanmi a si. Cucaah cun atu Hakha hi zeihmanh a si hlan ah zamnak kong a chim men tam tuk i ka timi hna cu zeidah nan ṭih bik? Ti hna. Zeidah nan ṭih bikmi si? Hakha hi ral tho selaw na inn chungah dai tein na um ko i Bawipa nai bochan i Pathian sin na thlacam ko si ahcun Bawipa nih an himter ko lai. Bawipa nih an luatter ko lai. Zeidah kanmah le kanmah hi kan i ṭhihphaih i zei hi dah kan ṭih i zei hi dah kan zaam chan a si hnga ti hi ka khuaruah har ngai. Cucaah cun Pathian cu a kan hupphengtu Pathian, Pathian cu kan himnak a si, Pathian cu kan teinak a si ti hi kan Cathiang chungah fiang tein kan hmuh ko i cucaah cun Pathian cu kan zumh i Pathian cu kan i bochan ko a si ahcun kanmah lei kam in ralrin mi kan ralring ve lai, kanmah lei kam in tuah ding ummi kan tuah ve ko lai i Zeicahdah hi tluk lawmmam in kan thin a phan nihin ni kan ram kong ah? Zeicahdah hi tluk lawmmam in kan ral a chiat nihin ni kan ram dirhmun ah? Cucaah cun kan miphun hi Bawipa nih luat cang hna seh ti a kan duh i kan Kawlram ah hin tlukruannak um cang seh tiah Bawipa nih a kan tinhpiak ko si ahcun A duhmi siangpahrang Kawlram a thlah khawh. A duhmi uktu Laitlang a thlah khawh. Babylon siangpahrang teitu dingah Persian siangpahrang a thlah i Babylon siangpahrang pa cu a tlu ruangmang ko i Israel mi cu luatnak an hmu i zalong tein Jerusalem an kal i Pathian biaknak caan ṭha an hmu ko. Kannih kan miphun zong hi kan rampi zong hi Bawipa nih luatter le hi hnu pin le ahcun Kawlram chungah tlukruannak um cang seh, zalonnak um cang seh, mah te khuakhan lairelnak um cang seh ti a hna tlak a si ahcun Bawipa nih mi zei poah thlah khawh ko hna. Pathian nih mi zei poah hman khawh hna. Cucaah cun Bawipa thlarau ṭhawnnak bochan tu in kan nunnak hi karhlang ko hna u sih. Bawipa sin tu ah thlacam ko hna u sih. Kan ram hi veng ko hna u sih, kan inn kan lo veng ko hna u sih, kan Hakha hngak ko hna u sih. Bawipa nih a kan himter ko lai. Bawipa nih a kan huhphenh ko lai ti hi tuzing caan ah nan sin thawngṭha hrawmh kan duhmi hna a si. Kan chimmi thawngṭha kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh.